Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы ишиашоу ицо аефир иалагаанӡа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Астудиа еиқәдыршәоит, аоператорцәа ркамерақәа ықәдыргылоит, алашара иацклаԥшуеит. Зегь дырмазеиуеит астудиа иаҭаауа асасцәа рықәгыларақәа ԥырхага амамкәа имҩаԥысырц. Иҳәатәуп, ишиашоу ицо аефир аиҿкаара имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы шацу. Насгьы ааԥхьара змоу акандидатцәа зегьы аефир ахь ианымааиуагьы ҟалалоит, иааидкылан астудиа ахь имҩахыҵыз адепутат рахь акандидатцәа рхыԥхьаӡара иахьазы 60% рҟынӡа инаӡоит. Иазгәаҭатәуп акандидат ишиашоу ицо аефир ихы алаимырхәырц закәанла азин шимоу. Абарҭ ишиашоу ицо аефирқәа рымҩаԥгараҿы зегь реиҳа иуадаҩу иара аефир ахаҭа аиҿкаароуп, дара акандидатцәа реиҿкаара, рзаасра, рыԥшаара, реиқәыршәара, ҳәарада, ҳгәы ҳнархьуеит, нас, ианымааӡо ыҟоуп зынӡа, иара алхырҭатә ҭыԥ аҟынтәи аӡәгьы данымааӡо, нас ианыҟамло аефир, убриоуп, нас, еиҳараӡак иуадаҩу. Егьирахь, нас, иаҳбац иҳаҳацоуп ишиашоу ицо аефирқәа. Иара убас лассы-лассы ицәырҵуеит азҵаара, избан акандидатцәа реиҳараҩык аԥсшәеи аурысшәеи еилаҵаны изцәажәо ҳәа. Ҳәарада, азакәан, аԥсуа бызшәа азакәан инамаданы, аԥсуа бызшәалоуп имҩаԥаҳгараны ҳшыҟоу иара абарҭ ҳефирқәа, ишиашоу ицо аефирқәа, аха рыцҳарас иҟалаз, акандидатцәа рыбжаҩык аԥсшәа ззымдыруа, дара аԥсуаагьы аԥсшәа ззымдыруа рацәоуп. Уи инамаданы иара алхыҩцәагьы ззеилымкаауа рацәаҩуп. Убри азыҳәан дара ибзианы изҳәо, ицәажәо акандидатцәагьы, иҟалозар, аурысшәахь ҳаиасып, ҳалхыҩцәа еилыркаартә еиԥш убас аҳәара ҟарҵоит. Изгәамԥхақәогьы ыҟоуп, нас, ҳбызшәа еилаԥсаны аԥсышәала ҳалагон, нас аурысшәахь ҳаиасуа, аха уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Зегь дара роуп, нас алагамҭа ԥсышәала иҟаҳҵоит, нас ианамуӡах аурысшәахь ҳаиасуеит. Уи нас рыцҳароуп, аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп убри азы. Сынтәатәи аефирқәа егьырҭ излареиԥшым маҷк аԥсахрақәагьы алагалоуп. Иаҳҳәап, уажәраанӡа акандидат изкны аинформациа нарҭбааны иаԥхьозҭгьы, сынтәа уи дыркьаҿит. Насгьы алхратә комиссиа ахадеи аԥсуа телехәаԥшра ахадареи еицырыӡбеит адепутат рахь акандидатцәа зегьы еицырзеиԥшу азҵаарақәа рҭак ҟарҵартә еиԥш алшара рзаԥырҵарц. Убри азыҳәан, избан Аԥсны актуалра змоу, хра злоу азҵаарақәа, аполитикатә, аекономикатә уҳәа ақьаад ианҵаны, уи азыҳәан иазыӡбаз асаркьа иалху акалаҷкәыр иҭыганы рҭакқәа ҟарҵаларц. Иазгәаҭатәуп апарламент ахь адепутатраз акандидатцәа зегьы ирзыԥҵәоу аефиртә аамҭа шеиԥшу. Аконституциа азакәан ишаҳәо ала, алхратә комиссиа хада ишьақәнаргылеит 15 минуҭ ишиашоу ицо аефирқәа аҟны хәыда-ԥсада аефиртә аамҭа, иара убасгьы ароликқәа ҳәа изышьҭоу аефиртә аамҭа 3 минуҭк иреиҳамкәа. Иара убасгьы иаӡбеит 5 минуҭк зыхәшәатәу аефиртә аамҭа. Имҩаԥысуа зегьы ателедебатқәа рҟны алхратә комиссиа хада алахәылацәа уа иҟоуп. Ианымҩаԥысуа, азакәан ишақәныҟәо, ишымҩаԥысуа иахылаԥшуеит аефир анцо. Апарламент ахь акандидатцәа ишиашоу ицо аефир аҿы рықәгыларақәа мҩаԥысуеит есыҽны 21 сааҭ рзы. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» анаҩс аефирқәа ирыцҵахоит арыцхә март 10-нӡа.